Witam wszystkich serdecznie. Red Deadzie. Kupiły się inki. Kontynuacja historii Johna. Ciastka jesz? Nie słyszę. No to nie, ciasto jak chcesz, nie chcę już. Bym tak tu poplątał wszystko. Dobra, co my tu mamy, John? Co ty się tak ubrałeś dziwnie? John. Chodźmy do zadania. You won't hear any of it. Not in front of the men. You toad. All right, smile. Smile. Don't embarrass me. To o co im chodzi, nie? Tego jestem ciekaw. Dobra. Chodźmy zobaczyć. Okej. No jestem tylko tego. Mr. Geddes? Hey, I heard we had another incident with the Laramie boys. Yeah, there was an incident. Well, I mean to scare me. Are you scared? A little. I've got a lot invested in this place, and not just the land, but my family. It's hard to explain. I understand. I'll do my best to keep you safe, sir. I know you will. So how's your family? Just fine. I should probably head back. Yeah, I know how it is. How'd you get on? No to się pogadałem z nimi. Okay, I guess. Better? Sure, I'm just tired. I know. Już brudny widelec, czy co? Koleżanko. Anybody want some more? No, I'm good. I miss Mr. Pearson. John Marston, you're such a pig. All right, it's getting late. Let's get some rest. No okno otwarte, czy co? Good night, Jack. Good night, Mama. Nawet Good nie. night, Jack. Good night, Pa. Wszyscy śpimy, ja przyjadą chyba te downy zaraz. Wiedziałem. Hell was that? What are you doing? My job, Abigail. Lock this door behind me. Don't open it unless you know it's me. Tak, słucha się Abigail. O kurwa, palą wszystko. Zbierają wszystko. Who's this? New hand? Oh, you're that tough guy they just took on. And I heard about you. I lost my wind. Tam chyba coś tam. They've killed Mr. Tolbert, and they've stolen my goddamn cattle. You men okay? I think so. Yeah? Jim Milton saved my life. It's Mr. Abel. Yeah, of course, it's Mr. Abel. I can't believe he thinks he can scare me out of here. And I guess we're getting your cattle back, I guess sir. we are. Can you go too, Tom? Of course, sir. All right, Kogoś Jim. I zabili, know o? you can handle yourself. A little. Go get your guns and head out. Guns. Oh, don't play coy with me, son. We need your help. I don't care what you used to do or what your name is. This is the land of second chances. Understood. Dobra. Okay. Let me in, it's me. Będzie akcja. Mr. Geddes' cattle was taken. I'm sorry to hear that. What are you doing in that thing? Mr. Geddes been real good to us. What are you doing? My job, Abigail. My goddamn job. Dobra, jedziemy ich pozabijać. This is gonna be the last we hear out of them. Right. Mamy rewolwer. No jakiś nowy broń. To było powtarzalne.
Dobra, oddalmy sobie może. Raz, dwa, trzy. 3 razy. Aha, oni są tutaj. Dostałem kosę też widzę. A, tutaj. Mam takie coś, mam takie coś. Jak wygląda to? Off your horses here. We'll be better on foot. Okay, if you say so. That's the place up ahead. There's our cows. A couple guards out front. A couple more around the side, I imagine. Let's get a closer look. Let's go. Dam radę, John. Yeah, there's plenty of guards. I'm gonna head straight in. Yep. Tom, you head up there and try and give us some cover. Abe, you're gonna try and flank the place and come in from the back. I'll give you a minute or two, then I'm heading in. Yes, sir. Okay. Dobra. Hey! Hey! You boys been coming up to Pronghorn? I thought I'd come down here. You're all so tough. Come have a word with me. Został. Dobrze. I ain't got time to look after you, kid. I'm okay. The ranch is Muzyka jest w ogóle za głośna, nie? Ustawienia. Dźwięk. A? Look out! Let me deal with this. I got the luck there. They almost hit me. Hey, look, they're in the barn. Look out, Jim. Jim Milton. Woo, boy. Look out. Dobra. By the gate. Jesteśmy w jakiejś bramie są. Where the hell did you learn that? Ty ma triki z Afryki, nie? Ja ich w ogóle widzę. Coś tu jest niby. Wychyl się kolego, wychyl się. Prosto w ryj, prosto. Prosto w face. Pięknie. Boy, that was close. You saved my life. Look out. More of them. Idziemy ładnie. Zmieniaj amunicję, zmieniaj kolego.
Dostał. Dostał w rękę. Pięknie chyba padł. No nie wiem. The fellow who shot my feet up. I got this. You boys take the cattle. See you back there, son. 26. No grappling sobie, nie? Mieli dużo pieniędzy z tego co widzę. Super mało mają. Gotowe. To napijmy się raz jeszcze. Tak, John, musimy się napić. Okej. Mamy jednego co padł. Położy krwi. Jeszcze jeden. Też weźmy wszystko co możemy. Sprzedamy to. No kapelusz Artura, nie? Pograb, pograb. Pograb. No co tu mamy dalej? To też możemy grabić kolegę. 7 dolarów. Zabierzmy kukurydzę. Jakieś bronie leżą z tego co widzę. Tylko do wsianki. Też broń dziś powinna leżeć. Ale widzę jej. Dobra, rozumiem, ale ja wolę tutaj na pewno grabić koledzy. Więc cokolwiek się wzięły, nie? Żywa w puszce, siemka. Anna Marchalewka, siemka, witam. Spoko. Czekam sobie, zakończę już historię z tego co rozumiem. Jestem blisko. 55% głównych tych mam misji fabularnych. Weźmy sobie. Jeszcze coś tutaj masz, John, do grabienia? Dobre papierosy, o to się przyda. A co to u ciebie słychać? Jakaś karta kolekcjonerska, z tego co rozumiem. O, 1.12, zarobiście. Zadaj. Następna? To jakieś, ja nie wiem. Złote miejsce normalnie. Bułka weźmy. Weźmy, to weźmy, łosoś, wszystko chcemy, nie?
Jeszcze jakaś ta kolekcjonerska? Pokradajmy ich, jak już tutaj jesteśmy. Zamknij znak. Nie chcemy zamykać znowu. I się walą. Otwórzmy szafkę. No spoko. Fajna gierka, co? Robi sens. No coś mamy. Pierdołę. Jeszcze tu mamy jedną szafkę. No nie mamy już. Tu wszystkie. Dobra, chodźmy stąd. Mam jeszcze piętro do ogarnięcia. Będzie stamtąd strzela i jak zdążycie. Nie John. Minek. O, widzę broń. Chyba jakąś fajną. Który jest lepszy? Chyba tamten. Sobie ten. Winek bierzemy. Badaj, coś tam było? Znowu karta kolekcjonerska, ja pierdzielę. Badaj, tu coś będzie. Dzięki wielkie. Dziękujemy, dziękujemy. Hajsik, hajsik, hajsik się zgadza. Po 50 dostaliśmy. Już teraz możemy stąd siłę rzeczy, taka szafeczka. No zobaczmy. Seria? O. Oka. Będzie dla pasera, nie? Okej. Sadło, kapelusze, siodło znaczy. Więc dla nas, chodźmy już do zadania. Jeszcze mi tu wytrzymałość nawet poszło do góry. Where are you, big fella? Fist digging, shoveling, Jest gnój. backwoods, sucker, no good, trash. Gigant jest, tak? Chodź kolego. I will kill you. Ale my nawalimy co? Pierdzielony, nie jest zły. Prosto. You know that woman of yours got the look of a woman ain't had a real ride in her life. She's gotta make do with some piss-poor stinking farmhand. Hey, tell her I'll let her in my sheets. Long as she bathes first in sheep dip, get the stink of you off of her. Farmhand! Mam co do powiedzenia jeszcze. Masz coś do powiedzenia, kolego? To było na tyle. No, fajnie było. Przyznam, że było ok. Kolego, fajnie było cię poznać. Trochę bez głowy, ale to nic. Nie mam z tym nic wspólnego, pierwsze słyszę. Obrzydnie, nie lubiłem obrzyma. Gościu zgubił twarz trochę lekko, nie? No, zobaczmy co tutaj mamy. Nasza czapa.
Mieliśmy kapelusz. Chodźmy zobaczyć do góry. Są jakieś skrzyneczki? Jest skrzyneczka. Szukajmy. No, co ma? Była skrzynka, nic z niej nie ma. Chyba przeżyjesz to, John? Kurwa. Prawie się połamałeś. Dobra, chodźmy. Fajnie, fajnie, John. Polecam. Ktoś tu dokonał mordu, nie wiem kto to był. Na koniec zabrali z powrotem, nie? Najprawdopodobniej. Good girl. Doing okay, girl. Dobra. There, girl. Come on. Bo mnie nie zaatakowali, co? Mam nadzieję, że nie. Że jest taka zatrważająca, nie? Chyba nie. Tu mamy kolegów naszych. Przeżyliśmy. You did real well, Mr. Milton. This man can really fight. Saved the whole place. Ah, that weren't nothing. Well, You, oh, you, you saved my life. No need to say nothing, sir. Just doing my job. Tak, doing my job. Pozabijałem wszystkich, bo to było doing my job, nie? Abe, just in case you stay up. Yep, You see anything or hear anything, you fire that rifle 3 times. 3 times. We'll all come running. Will do. Well said. And thank you, Mr. Milton. Spoko. Daj hajs. Just glad to be of service, sir. I understand. You get some rest. Thank you, Mr. Geddes. What? What? What choice did I have? Właśnie, Just answer me kobieta. that. What was I supposed to do? Kurwiłeś babę, nie? John. Młody poszedł spać też. A chcę napisać. Macierzyństwo? Kurwa, co to jest? Hey, Mr. Jim? Mr. Jim, Hey, Ej, there's a telegram messenger for you over there near the house. there is? Okay. Thanks, Abe. chodźmy zobaczyć co chce ode mnie. What do you think he wants? I have no idea. But I doubt someone wants to give me a big pile of money. That's him. I see him. Thanks, Abe. Dzięki, Abe. Średnio mi się to podoba. Chodźmy zobaczyć. Telegram. Chodźmy zobaczyć ten telegram. Ale to ten czy w okolicy? A skąd wiesz? Tam jest...
Sold nearby było wcześniej. Aha, to nie wiem. A gdzie ty to czytasz? Ja zaraz zobaczę. Zostaw to otwarte. Co za posłaniec, kolego. Pięknie. Excuse me, mister. I'm Jim Milton. Heard you had a telegram for me? Yes, here. Sign there. Dziękuję. Thank you. To Artur? Artur żyje? Jim, stop. If you're the JM I know, stop. It's Sadie Adler. I've got something to discuss. Pay good. Meet me in saloon in Valentine. I'm there most days. Stop. Sadie Adler. I'll be Co to jest? damned. To jest Sadie Adler. Rozmawiam z Abigail w domu. Dobra, Abigail. Abigail. Chcę pogadać z tą. Zabieram się i spierdzielam Abigail. Abigail. Pakowała się z synem. Serio? Seriously? Darling John, a kind lady in the village helped me write this. She had men problems of her own, but that's a different story. Listen, I've begged you, but it don't seem to make much difference. I've tried everything I know to make you grow up. And you know I love you, but loving you means I can't watch you do this. Time after time, we've had to run because of your behavior and your decisions. We got a son. I got a son. And I love our son enough that I can't have him around while you're like this. Dobra. I had so Piekło. many dreams, John. I hoped you would change. We all saw what happened to them that didn't, but you... Part of you is hell-bent on ending up the same way. And I love you too much to watch that no more. Okay. Abigail. Zostawiła cię koleżanka. Spoko, John. Ty masz inne. Co to jest? Where's the wife, Milton? She's out. I saw her leaving with the boy and the bags. What's going on? You married, Mr. Dickens? No. That don't surprise me. What'd she do? Catch you with a showgirl? Or hear about you shooting more fellas over by Strawberry? Just who are you, Jim Milton? I'm a family man. I can handle a gun, sure. Them men shot at me. Just interested, that's all. Ain't nothing interesting, unless you find gossip about a man's marriage worthy of your time. Guess not. There's work to be done, unless you're running off too. I ain't going nowhere. I'm here to work. Gotta save money, get her what she wants. What does she want? She wants a place of her own. Said she found a plot up at Beecher's Hope. You? A rancher? You'll Doug. starve. Probably. Keep yourself busy. Take your mind off it. Będziemy rancherem. Morning to you. Hello. So far, 20th century's as crazy as the last one. Still, we're both breathing, I guess. So long. Dobra, będziemy robić jakieś tam doły. Zadania w ranczu. No bo byk mi zaraz napierdzieli, nie? No tak jak myślałem. Dobra, wydajmy krówkę, dój.
Lubimy dojść krówki. Dobra, widzę, że sobie daję radę. No. No, dalej, John. No, cały czas. Miesiące mijają. Znowu ma brodę. Parę miesięcy później. But that's her fool. Hey, you know, I was wrong about you. Turned into a fine worker, Jim Milton. Oh, thank you. Means a lot. Hey, you think I could speak with Mr. Geddes? See if maybe he's open to offering me some guidance? No, I'm sure he'd be happy to hear you speak at least. Hej, Thank you, Mr. Dickens. idziemy z nim pogadać. Morning. Morning. We keep doing this. Well, fancy seeing you again. Tutaj chodźmy. Mister? Morning, friend. Chodźmy do domu. Naszego szefa. Hey, son. How's that bull? Fine, Mr. Milton. Your father in? Can I have a word? Sure, I'll just get him. Pa! Hey, I'm right here. What's the problem, Milton? Sorry for the disturbance, sir. Oh, no problem. My wife, she just began her morning discourse on the subject of my faults. Experience I think every man can relate to. In some ways, my wife also has issues with some of the decisions I've made. Real issues. Hmm? Do you believe a man can change, sir? Where is this heading? I guess I don't know. Mhm. I've tried to be a good hand. I've worked hard to secure your property. And for that, we are grateful. And you've paid me well besides. The thing is, I suppose, I need to get a place of my own, so I can prove to my wife that I've changed. I understand. But I ain't got much money. I ain't asking to borrow none. But maybe you could go to the bank and put in a good word so they could give me a loan? A loan, huh? So I can buy that place, Beecher's Hope? Yes, I know it. Yes, of course, sure. It'd be my pleasure. But take my advice, Milton. Take your money and go buy passage on a boat. Go to Brazil and forget all about family. O, Just ale joking, dokładnie. son. Just make sure you deal with Ansel Atherton at the bank. He's a distant cousin. Here's my name. Tell him to ask me direct himself. You'll get what you need. Thank you, sir. Yeah, I was young and dumb once, too. You'll get it back. Dobra, idziemy wziąć tą pożyczkę w banku. Bijemy własny dom. Wybieramy się, kolego. Kurtkę, koszulę. Wybierzemy ładnie. Proszę bardzo. Jeans. Jedziemy, widzę gdzieś. Bo nie pójdzie tak, jak on będzie chciał. A co my tu mamy?
A. Time. Mamy A. Więc jedźmy tu. Dobra, tu mamy misję jakąś. Ej, to jedźmy tutaj. Muza leci. Cruel World. Feeling deep inside. Dobra, spróbuję może na skróty jakoś. O. Macierzyństwo? Dobra, końku, wstawaj, no wstawaj. My tu mamy wszystko tak, jak powinniśmy mieć. Jest dalej misja. I tu też jest. To jest. To zwaliło. Mi się zepsuło przez chwilę. Mogę wyłączyć tej mapy. Dobra, John, co to się teraz będzie działo, powiedz? Idziemy w tą stronę. Chcielibyśmy założyć własne rancho. Z tego co rozumiem. Sorka. Dobrze, jadę dobrze. Na pewno jadę dobrze. Mamy dobry hajs. Jest obóz. Zawiecha. A. Dobra. Chcemy w ten sposób tego przechodzić. A tu z chęcią byśmy sobie przyjechali. Jakoś. Jest okej. To sobie tak. O kurna.
musimy przeskoczyć. Okej. Prawo. Ciężka sprawa to jest w ogóle. Dobra, to będzie chyba Blackwater. Mamy nieznajomą osobę, chodźmy zobaczyć. Jak tu jesteśmy? To jest ta osoba. Oka. Hello. Dzień dobry, kolego. Sure. What a country. Robi I'm zdjęcia. working on a project. Photography. Yeah, I guess that bit. Of course. Wildlife. That's my thing. Or that's what I want to be my thing. If I have to take another picture of a grumpy housefrau or pompous middle-class burger, I will feed myself to the lions. I Stand co here. chcesz zrobić, kolego? Here? Just there. Albert Mason. John Marston. Pleasure. I'm trying to find and capture images of our great predators before our greatest predators kill them all and stick them on some clubhouse wall. Zasupka tak. Good luck with that. Yes, not PPJ. the easiest. But, well, Witam cię serdecznie. I love a challenge. The trick is to leave a big load of meat and relax and pray they don't mistake me for lunch. Oh, good heavens! My bag! That thing is robbing me! Oh, good heavens! Don't worry. Musimy coś That tutaj thing znaleźć. is a coyote. Sneaky one, too. Wildlife photographer. Gdzieś tu jest, tak? Widzę, że się nie chce dać załapać. Biegnij, John, kurwa mać. Ciężka sprawa. On po prostu puścił to. And coyote, don't think about coming back. Dobra, mamy jego torbę. Oddajmy mu więc. Chyba wytrzymałeś tu rośnie, że nie wiem. A John Morston? Morston? Well, well. Got your bag. Oh, thank you, sir. Chyba z mięsem. Meat'll tend to bring out the worst in the local population. You are a gentleman. The bag also had a lot of my supplies. You've saved me days. Can't thank you enough. Thank you. Don't worry about it. You take care, sir. I ain't the one trying to get myself eaten. I realize I am a fool. Forgive me. And thank you very much once again. Look, you think maybe you should leave the wildlife photography Tak. to the fellas who know a little something about wildlife? If every great man had thought like that, there wouldn't be any great men. A little ignorance can go a long way. At least, that's what I tell myself. Dobra, dobra. Or it can get you killed. But hey, good luck. Please, if I'm to attract any wildlife, I'll need some privacy. Okej. Rób, kolego.
My jedziemy do banku. Chcemy hajsu. Wow. To się kurno odwaliło teraz. To jest taki wielki kanion jakiś. A pierdzie. John, spokojnie. Idź tutaj. Jedźmy. Tędy chyba dojedziemy do samego Blackwater. Hej. Skinner, to jest Skinner. Będzie cię odganiał. Jakieś Skinnery. Jeszcze słyszę. No, chodźmy tutaj teraz. Też mamy jednego jakiegoś gościa. Chodź. Czy tam będzie paser jakiś, nie? Mamy Blackwater. Help a blind man. Dajmy. Proszę cię, kolego. You're a fool, fiend. All right, but not so much of a fool as you think, nor such a fiend. The past is done, and the future yet to come. Right. Okay, friend. All the best now. Don't waste any more time. Dobra, chodźmy tutaj, tutaj coś jest. Jakiś ogień, chciałem to zobaczyć. Dobra, spadł. To mnie zaatakuje, nie? Nie chcę tego. Właśnie trzymaj się tą dziewczyną. Witajmy się. How you folks doing? Sir. Oh, yes? Easy. Hola.
Dobra, mam tutaj już w kosteczce, to Blackwater. Tutaj coś mamy. Zobaczmy, tu mam to jest pasek gdzieś. Wejdźmy do salonu najpierw. Kupimy się drineczka. Gazety, chłopak sprzedaje. Interested in a good read? Great choice. I'm seeing you around. Rain like this wreck your harvest. Yes, I'm soaked. How you doing? Had some starts, but okay, I guess. Mamy coś. That's good to hear. Tutaj torba. Myślę, że raz tylko byłeś, Mr. Agro. Ja też jestem pierwszy raz. Q, jeśli tak mówisz, to zaraz zobaczę, no. No ja też jestem pierwszy raz, bo ono było zablokowane cały czas, wiesz? Na wolności. Jeszcze jeden mamy. Dobra, chodź. I don't believe I've had the pleasure. Welcome, sir. This must be tough for you. To co to jest? Howdy, partner. Okay there. What they're saying? Well, there's some bad sickness going around out west. As if it wasn't hard enough surviving out there. So I hear. To jest. O. Nawet nie wiem, który jest. Mogę chyba zobaczyć, jeśli dobrze kojarzę. 907, no. Jest, no. 907. A w którym się zaczyna Red Dead Redemption pierwsza część? Wiecie może? Bo ja nie kojarzę za bardzo. W którym się zaczyna? W roku. No chodźcie, zobacz tutaj. Mamy bank. Excuse me, sir. Can I help you? Yeah, I'm looking for Mr. Atherton. I'm a friend of Mr. Getty's over at Pronghorn Ranch. Oh, yeah, Mr. Atherton is in his office. Hey, please head in. To tylko 4 lata, to nie aż tak dużo. No chodźmy tutaj do kolegi. Chyba nam nie da coś czy tej pożyczki. I hope so. I want a loan, sir. A line of credit, so I can buy some property. What property? An old ranch, Beecher's Hope. That old dump? I know it ain't much, but I ain't much of a farmer either. But I will get there. That is a very unusual way of asking for a loan. Mr. Marston. Marston. Only folk around here call me Milton. It's kind of a joke, I guess. A joke, huh? Which folk? Mr. Getty's? I work for him. He said that you could help me out. I mean, if you can. So old David Geddes told you I'm the kind of man to loan a man with 2 names money so he can buy a rundown farm
on account of his lack of farming skills, huh? Don't sound too promising when you put it like that. Well, how would you put it? Sorry to waste your time, sir. Oh, sit down. I'm sure we can figure something out. Now, of course, we'll be expecting you to make regular payments, and given a lack of much evidence you got any means of repaying, the terms won't be too great. But if my cousin vouches for you, it'll be okay with the bank. Really? Absolutely. Thank you. Now, of course, we'll be expecting our money back regular as clockwork until the debt's settled. Otherwise, the farm reverts to the bank, no matter how much you paid. I understand. All right. Well, why don't you go check out the land while I fix the contracts and talk to Mr. Geddes. Oh, I heard there's squatters up there. We've been having so many problems recently, they'll need clearing on. Sure. Well, come back when you're done and we'll fix up the paperwork. Idziemy zobaczyć. Idziemy zobaczyć nową farmę dla Johna. Próbujemy hajsu, więc nie wydajemy. O, tu jest ta farma. O, Blackwater zaraz. Stąd do Valentine mogę pociągiem chyba jakimś jechać. W ogóle jeździ pociąg, jeździ? Kurwa, nie jeździ. Tutaj trzeba jechać, ale jeździ diligence, także jest ok. Może diligencem podjadę sobie. Jedź John, jedź, ciśnij do swojego nowego domu. Nowi lokatorzy, trzeba będzie ich nawalić najprawdopodobniej. Wtedy się wyniosą. Czym to było X-em zrobione? Kurwa, koń zastrzelony. Co tu się dzieje, nie? Ale jak ty masz zamiar w ogóle żonę znaleźć? Kolego? Gdzieś pożyczkę, żeby kupić. Co? Gdzie dać z mego domu, gnoje. I hope so. Who's in charge here? No one, mister. This is a free country. Now that I ain't so sure about. Listen, I'm buying this land. I'm afraid you guys are gonna have to go somewhere else. Who's this? I ain't sure. Some fancy Dan city boy says he owns this land. Or he's gonna. Owns it? That's what he says. Okay. And how come we live in here? I ain't sure. No, trzeba im najebać. Get the hell out of here. This land belongs to me now. Ain't nothing on this earth belongs to no one, partner. Looks like you made your decision then, partner. This is it, you son of a bitch! You ain't gonna see another dawn! Ty gnoju, ty gnoju. Się uprzejmie z nim, nie? Oni nie chcieli ze mną uprzejmie. Brudasy. Ale ładnie wygląda ta zatoka.
To jest Elizabeth. Ah, it's you. The man with 2 names and no past. Come on in. How'd you make out? Well, let's just say there are no more squatters. Okay. Well, I got your paperwork ready. Now, you sure about buying this place? It's really run down and the price isn't too great. I think it would mean a lot for my wife. At least mean I was listening to her. Okay. Well, sign here and here. Dobra, wzięliśmy pożyczkę. Now we own you, Mr. Marston, and we own Mr. Milton too, and we own your property. But you can buy your freedom each week. Eventually, you will be a homeowner. Okay. I understand. Congratulations, you are now a real American, indebted and owned by the bank. I'm joking, they own me, they just own your property. Now, you can also use this line of credit for any home improvements you need to make, of course. I can? Sure. Be good, Mr. Marston. Welcome to home ownership. It's a beautiful thing. Let your wife know what to complain about. Dobra, dobra, dobra. Just joking. Dzięki, dzięki. Well, it is you. Well, I thought you was dead, boy. Dead. Uncle? The very same. Come here. Siemanko. I saw you going into the bank, and by the looks of things, you ain't robbed it. I've gone straight. Bull crap. No, for real. Well, I'm trying. All these years, you ain't changed a bit. Maybe a little bit. I thought you was dead. Not yet. Well, I got some things to take care No, of. not a problem. I'll come too. No, you don't have to. Oh, I'm real sick, John. Lumbago. It's a slow and painful death, my brother. Evidently. Have a little pity, will you? Huh? Come on, then. All right. Chodź, dziadku, chodź. I'm ready, Marston. Come on. Follow me. Chodź, wujek, damy ci dom. Już mi mieszkać w niej. West. West? Oh, ain't you a man of few words? I can see we're headed west. You know, speaking in monosyllables don't make you seem interesting. It makes you seem stupid. I don't care how I sing. Well, now where west are we headed, you Yes. damn grunting fool? This ranch, a ranch I bought just now. Is that what you were doing in the bank? Spending all your money? Oh, on a ranch in the armpit of West Elizabeth. Oh, my Złe miejsce? Not that that's any of your concern, but I was in the bank borrowing the money. Well, that's even worse. Yeah, you can run from a bounty, John. You can't run from a bank. Ah, Is Abigail there? Yeah. No, she's, her and Jack are waiting until I'm set up before joining me out here. You mean she left you? Oh, I never thought she was a smart woman, but, you know, this makes me think maybe I was wrong. No more of that. I just bought this place, and you're lucky I'm showing it to you and not looking for a place to bury you out here. tak, dziadek, nie wkurzaj. Yep. Ja cię pochowam tam, nie? Jedźmy, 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 jedźmy. Spokojnie, nie bijmy kolego. To jest nasz dom. To dziwne coś. Ta stodoła.
A stodoła to aż dom. What do you think? Why exactly did you buy this dump? For Abigail? Why? Is she an idiot? No. What were you thinking? I don't know. She said she wanted it. She ever seen it? What are we gonna farm here? Rocks? We? You don't have a hope here without a wise hand at the tiller. Enough of that. Get out of here. On your way. No, you're stuck with me. Seems I'm stuck with you. John, the rock farmer. So, you think I'm an idiot? No, I know you're an idiot. Co my to będziemy robić? Kamienie nie wywalamy. Dziadek żyje, nie? Nie mów, że nowy ten. I część druga. Czy tutaj będzie ten? O kurwa, mam ugodzenie już. Jest, no dobra. Źle. Jakie duże te rancze mam? Serio? Pierdziele. To jest możliwe. Mieliśmy sobie płot, z tego co widzę. Chciałem zrobić taki wielki kurwa płot. Masz taką wielką ziemię. Ja się wywaliłem. Mamy. To drewno wycięte. No chyba nie wjeżdżałem tutaj, co? Chyba nie, dobra. Kurwa, konie u mnie biegają. Gdzie jest mój dom? Te dwie bramy. Dobra, tu jest. Uncle. Morning, John. How you doing? I ain't buzzard food yet. Great. Okay, take care. Okej. To jest super dom. Możemy tu spać. Chyba tylko tyle. Możemy spać. I dziadek pilnuje nam domu. Dobra. Dzięki wielkie. Dzięki wielkie, nawet tak nie pozdrawia, nie? Dobra, co my tu mamy? Chyba nic za bardzo nie mamy. Weźmy sobie to może. Mogę to jakoś postęp grać.
%. Popularna pomoc. No, ale jak to ulepszać? Pytanie. Być może tam po prostu. No, Blackwater. Dziadka sobie wzięliśmy do siebie. To jest godzina, Aga. 12? No nie wiem, co do jedzenia, no jutro zrobisz mi coś? Co? Nie wiem. Nie wiem, czy chcę. No w zasadzie, ale to trzeba by je ugotować. Kto je ugotuje? Wygotowane już od dzisiaj, tylko jem. No to nie chcę wtedy. Blackwater. Jak płacić za ten dom niby? Jakoś jeszcze do banku jechać czy coś? Teraz zobaczymy. Bank. Nie. To jest bank. Officer. Hello there. Thank you for keeping us all safe. Nie ma tego. Po kolegi co nam da pożyczkę na ranczo. Sir! Just thinking. Maybe our problems aren't all that bad, huh? Good, good. Fellers? Morning, sir. Mister. Okay. Stay. No dalej ktoś tutaj szuka Gavina, nie wiem jak to jest możliwe. Morning. To jest mój kontakt. I lost him. Good morning, sir. Someone must have seen an English. Tylko pożyczam tyle. O. I ain't see no need to have a gun out. Do you? Gdzie to jest wejście do tego sklepu? Podobnie chyba. I hope you know you can. That's all. God damn you! Zaatakował mnie, to ja uciekam. Watch yourself there. Hey there. That's enough now.
50%, dobra, weźmy sobie to już. Podnieś. Buenos días, señor. Buenos días. Partner. Good morning, sir. There's the sun, all right. Watch it. It's my favorite kind of weather. I'm sorry. You're walking a thin line. Howdy. Step right in. Leży katalog. Dzień Okay, dobry. look through this, but you better be serious. Dobra, jedźmy dalej, dalej, dalej. Ej. Jadę. Mam dużo rzeczy. Powiedziawszy. Strzelamy od tego. What are you waiting for then? Ja mówię, Got co some możemy. quality goods. Okej, Good doing business with you. idziemy. Hey, come on. Don't get all worked up. John, my boy, maybe you got something to add Watch here. out. He starts farting when he's nervous. Oh, screw this. Ain't worth my time. Believe it or not, he's a good man under all the personality. You don't watch himself? All that goodness won't do him for shit. Dziadek, coś tu odjebał. Maybe mix in some coffee with your next pour, huh? Yeah. Ruins the taste. Dziadek, co to odpierdzielasz? Hey, throw some sense and move. Orki. Dobra, gdzie tutaj iść do tego? Dobra, zakończę tutaj odcineczek. Dzięki wam za oglądanie. Inna arka. Elo.